Nunatta ammerivia immap eqqannguaniippoq, illoqarfiullu qeqqaniilluni. Ammerivik 1977-imi sananeqarpoq 34-nillu sulisoqarluni. 34-ni sulisuni allaffimmi sulisut tallimaapput. Mersortarfimmi sulisut aamma tallimaallutik. Ammerivillu iserlugu angajaajuvoq, sulisulli allat sumi tamaani sullipput. Immikkoortortaqarfinni taakkunani sisamani tassa ataqatigiittorujussuupput. Aamma uani immaqa peqqutaaqataasinnaasarpoq. Qaammammut ataasiarluta ilaanni katerisimaartaratta imminut sammerujoorluta. Tassa taanna aamma nukittorsaataasarpoq suleqatigiiluani. Jens Korsgaard ukiut 40 matuma siorna maanga suliartoqqaarpoq ammerisutut. Taamanikkut suliartorami ullumikkullu sulisuni ukiuni taamak amerlatigisuni kisiartaalluni suli sulisuuvoq. Taamanikkut ukiut 40 matuma siorna suliartoravit eqqaamavit? 1979-imi juulip aallaqqaataani. Taamanikkut suliartoravit sutut suliartorpit? Tassa ammerisutut, sulisuinnartut ammerisutut. Suliartoravit taamani eqqaamavit qanoq innera? Ilaana. Eqqaasarpara soorlu ippassaq sorliinik suliartorlunga. Taava maannakkut sulerivit? Puisit amii qanoq takitiginersoq nalunaaqutsersuutigalugit stempelertiterpakka. Qallunaatut taasarpaat fodmåler. Fodimik akeqartarami puisit amia. Tassa angissutsimut uuttortaat. Iluaa takerusunneri. Pappiartauqqunanisarpoq. Manna Mersortarfik 1977-imi aamma atulerpoq. Mersortartut Mersortarfimmi uani ukioq 2000-ip aallartilaarnerani 25 missaannik mersortartoqartoq, ullumikkut tallimat mersortartutut sulipput. Inuusuttunnguit iluatsinneqaat ilikkartinnissaa. Rita Ottosen mersortartutut ukiut 21 matuma siorna sulilerpoq. Tallimaavugut taava ataqatigiilluaqaaq aamma sulisut allanngorarneq ajoraatta. Ukiorparujussuuvoq sulisut maani, ataaseq ukiut 23. Ilai ukiut 10-nngortorsut, ilai 20 tungaanut ingerlapput. Ima, suliaminnik pikkorissorujussuupput suleqatigiit. Ataqatigiittorujorujussuuvugut. Taava aamma massakkut sapaatip akunnermi ataasiarluta timersoriartarpugut sulinitta nalaani. Ammerivimmili aamma inuusuttunnguamik sulisoqarpoq. Ukiut marluk matuma siorna 14-inik ukioqarluni Niklas Isaksen sulisalerpoq. Atuaraangat suliartortarnikuuvunga, soraarami ingerlaannaq suliartortarlunga sisamat qeqqata tungaanut. Suut suliarinerusarpigit? Orsulerisarpunga, errersisarlungalu høfterisarlunga. Tamakku suliarinerusarpakka panersiisarlungalu. Erisartinga. Karline Abelsen Erntsen siorna februaarip aallaqqaataani nunatta ammeriviani atorfinippoq. Aataap amia atingaliassaq Karlinap erisaraa paasissassarsiorfigaarput. Pisariaqalaartorujussuugami ila kisimiillunga sapaatip akunnerartarpara ataasiinnaq. Ima ilaanni piuminaallisarami taava ilaanni piuminarsillunga. Maannakkut piuminartorujussuuvoq. Atortorparujussuarnik ulikkaartarpoq. Qaanartarami aamma. Tassa ullaakkut erisarujussuuvoq una. Kisianni ima qanormaanna unillattaartarpunga ila imaaternarnermi. Taava piuminarsigaanni erisarujoortarpara taama. Assallunnartukuluusarpoq. Ilaanni imaat qanormaanna iluatsitsiffaarittarpunga ila puisi qitsunnernik ulikkaartarami. Taava ila suameerarakkit atigassaasarpoq ila kisianni qanormaanna qitsunneqavinngikkaanni atorluarneqarsinnaapput. Ukioq 2005-ip 7-illu akornanni puisit amii 100.000-it tunisassiarineqartarput. Ukiut marluk kingulliit puisit amii 25.000-it 50.000-illu akornanni tunisassiarineqartarput. Amminik naamersereernikunik naliliisartup 62-inik ukiullip Jensip ukiuni kingullerni puisaasattarnera maluginiarsimavaa. Siornartut uinarpoq. Upernaaq iluamik puisit takkutinnginnami manna Kujataani. Soorlu siornatut. Erinaq erinarsoqatigiit nipikkut atugaat tassaavoq Ortu Sandgreenip taalliaa. Ortummi inunngorneraniit ukiut 105-it qaangiussimalerput. Tamannalu maani Nunatta Atuagaateqarfiani malunnartinneqarmat eqqaamannitserpassuaqarpoq. Atuakkiaat atuarlugit pikkunaramik. Tassa Ortu illoqarfitsinnut attuumassuteqartuaannarsimavoq. Nuannerpoq aamma ilaquttannik nassaarluni. Piorsarsimassutsikkut nunatsinnut tunniusseqarluartoq, inuk tamatigoortoq, qummut isigisaasoq, eqeersimaartoq angalatoorlu Ortu Sandgreen ilisimaneqarluarpoq. Qilernerusaqartarnani ilisarnaatigaa sukangasuumik ilinniagaqartussatut perorsarneqarpoq, nunattalu annersaa suliffigisimallugu. Ataataga sukannersuuvoq. Taamaattumik aalajangersimasimavoq qilernartaaruni piniartuussanngitsoq, nukappiaqqami qilernartaaruni piniartuussanngitsoq. Ajoraluartumik uanga qatanngutigiinni kisima nukappiarartaagama. Tassalu ilungersuussimavaa piniartunngussanngitsunga. Taamaattumillu atuarnermik atorfilittut ingerlatsissasunga. Tassalu meeraaninniit tamanna anguniagarisimallunga sukannersumik pisarpaanga. Eqiasuitsuaqqullunga. Ortu Sandgreen Ilulissat pigisaani Ilimanami 1914-imi inunngortoq Qeqertarsuarmi 1999-imi toqussip tikillugu najugaqarpoq. Ortu Sandgreenillu inunngorneraniit ukiut 105-it qaangiussimalernerat Qeqertarsuarmi katersugaasivik suleqatigalugu Nunatta Atuagaateqarfianiit malunnartinneqarpoq. Ortup tullimut asanninneq pingaartuutissimavaa. Ortu inuk akuusorsuunngilaq ulluinnarni. Tassa inuk uanga nammineq ilisarisimannittaatut oqassaguma. Imannak inuinnarnut ulluinnarni akulersuuttorsuunngilaq. Inooriaaseqarpoq aalajangersimalluinnartumik eqqissisimasumik nulianilu angerlarsimaffimmi iluanni. Ortu Sandgreenip pigisai saqqummersinneqarput. Ortummi inuunera pissanganartoq pillugu Qeqertarsuup katersugaasiviata una filmeeraliaa takuteqqaarneqarmat nersornaasiinermi immiussat takuteqqaarneqarput. Qujanaq. Nuannersorujussuuvoq ingerlatitseqqiisinnaalluni. Taamaattumik nukipparujussuarnik tunniussipput taakku aamma suleqatikka. Ullormi malunnartitsinermi Juaaka Lyberth Ortup atuakkiaanik saqqummiivoq. Ortullu inuusuttunnguulluni palasinngorneraniit biskoppi Sofia Petersen saqqummiilluni. Paasisaqarnarpoq taanna aqqusaarsimasaanik palasiusimaneranilu taakkua assut nuanneqaat. Atuakkiaat atuarlugit pikkunaramik kisianni nassuiaalluarneqarluni massakkutut inuttut nukittooq. Nassuiarneqarnera nuannerpoq assut. Kalaallit Atuakkiortut qulilivugut. Ortu Sandgreenip ilaqutai qaaqquneqarput. Tassunga atatillugu Najannguaq Sandgreen Lundbladip ilaqutariit Sandgrenikkut siuaasaanik nalunaarsuiffiliani oqaluttuaraa. Kinguaariit taakku Sandgrenikkut piginnaanilissuit Qajartullaqqittorsuit aamma assassullaqqittut pillugit oqaluttuarineqartut uani assorujussuaq pissarsissutigisimavakka. Najannguullu misissuinera tamaanga killinngilaq, misissuinerminilu ilaquttaminik nassaarpoq. Aajunalu Katrine eqqarlera taamaalillugu aamma maani Nuummi nassaarivara qujanartumik. Nuannerpoq aamma ilaquttanik nassaarluni ila ilaqutartaarluni nalusani nuannersorujuk. Otto Sandgreenillu suliarpassuit tamaanga killinngillat. Otto Sandgreen pillugu qinnuteqarfigineqarsinnaasumik aningaasaateqarfeqarpoq. Najannguullu misissuinermut atuagaq najoqqutani nangeqqissinnaanerarpaa. Immaqalu aamma sulineq aallartissinnaallugu 1960-iminngaanniit immaqa ullumikkumut aamma taamaalillugu ingerlatitseqqiisinnaalluta. Sapaatip akunnera kingulleq pingasunngornermi maajip 27-ani seqinnarissorsuugaluarluni sila nillertukasiusoq anorsaarlunilu ualikkut nalunaaqutaq ataaseq qaangersimalereeraa Sisimiuni mittarfik ajutoortoqarneranik kalerrisaarivoq, sungiusarneruvorli. Piviusuusaartitsinermi helikopteri S-61 Saarimik taaneqartartoq tikisipparput inunnik arfineq-marlunnik ilaasulik. Tassanilu minnerlorujussuartipparput ajoqusertullu inuit arfineq-marluutillugit. Mittarfik nammineerluni sillimaniarnermut upalungaarsimasunik annaassiniartartunik qatserisartoqarpoq. Timmisartut tikileraangata aallaraangataluunniit piareersimajuaannartunik ajutoortoqavissagaluarpallu suliassatik aallarteriaannaallugit. Ikuallalersimappat, ikuallattup qamipallunnissaa taavalu qimaaffissiat isumannaarsorlugit skummimik siaartiterilluni imaat orsussap ikummannginnissaa piniarlugu taamatut aamma siaartiterisarpugut inuit qimaaffissaat najoqqutaralugit. Ulorianartoq qameriarlugu taava inunnik annaassiniarneq aallartinneqartarpoq. Piviusuusaartitsineq ajunaarnersuartut kalerrisaarutigineqarmat Sisimiuni qatserisartut aggerput. Upalungaarsimanermilu aqutsisoq ajunaarfimmi teknikkikkut aqutsisunngorpoq. Mittarfiup upalungaarsimanermut aqutsisua suleqatigalugu. Suleriaaseqarpugut assigiinngitsunik apeqqutaalluni sumiinnersoq annaanniagassarput, nunamiinnersoq, immamiinnersoq, uagut aamma qatseriartutta isumannaannissaa aamma eqqarsaatigalugu. Soorunami aamma ikuallattumiippat aamma suleriaaseq allaassaaq. Taamaasilluni nalilersuijuaannarpugut qanoq inuit taakkua annaanniassanerlutigit. Pisoqarfiusoq assiliiffiginiarlugu mittarfimmut apuukkama ikuallattoq qaminneqareersimavoq, inuillu helikopterimiissimasut annaanniarneqaleruttorput. Ajutoorfimmi pigatta inuit sisamat kisiisa takusinnaagatsigit taava paasivarput pingasut periarfeerunnaartut tassa imaappoq arlaanniipput maani tarrisimasumiissinnaapput nunami imaluunniit imaani. Imaaniittoqarporlumi. Qinerluanngikkaannili taakku sumiissusersinissaat ajornakusoorsinnaavoq seqernup qinngorneri inngianaqutaammata. Imaaniittulli pingasuupput, ataaseq kisimiilluni marlullu ataatsimoorlutik. Piffissap ingerlanerani kalerrinneqarpunga qatserisartutsinni imaaniittoqartut inunnik pingasunik. Paaseriarakkulu illoqarfiup indsatslederinut kalerriuppara taanna. Kingusinnerulaartukkut aatsaat paasigatsigu uagut immamiittoqartoq. Ukua nunamiittut qaninnerit aallartereerlutigit. Soorunami taakkua aamma annaanniarneqarput. Kingusinnerulaartukkut. Imaaniittut tamarmik qaqinneqarput oqqunneqarlutillu. Nunamiittullu tulleriiaarlugit passunneqarput. Mittarfiup aamma Sisimiut qatserisartuisa saniatigut aamma tamaaniipput peqqissaavimmeersut politiillu. Ajutoortut illoqarfimmut ingerlanneqartinnagit mittarfiup illutaanut oqqunneqarput tulleriiaarlugillu illoqarfilianeqartarlutik. Sungiusarneq naammassimmat pisarnermittut eqqartueqatigiipput. Tassa sungiusarnerit tamaasa nalilersuisarpugut taava aamma pitsanngorsaataasinnaasut eqqartortarpagut taamaammat aamma tassani naammassereerluta eqqartuigatta soorunami suliaq ajunngitsumik ingerlagaluartoq aamma sukkut aaqqitassaarnersugut paasivarput. Tullissaanimut ajunnginnerulaartunik aaqqitassaqarluta eqqartorparput kisianni tassa isumaqarpunga, isumaqarput aamma qatserisartoqatigiit imaat suleriuseq taanna tullissaanimut pitsaanerulaartunngorluguluunniit aamma atoqqissinnaagipput. Suliakkeeriaatsit suleriaatsillu assigiinngitsut ajornartorsiutaavallaanngillat, kommunikationimut tunngasut uani ajornartorsiutigitallalaaratsigu. Tassa imaappoq radionut tunngasut nukittorsarnissaat immaqa tiguneqarsinnaaneri taakkua nukittorsarnissaat eqqartorneqarput. Mittarfiup iluani radiovut nammineerluni mittarfimmiunut ajunngillat kisianni avammut, soorlu qatserisartoqatigiit, qatserisartut radioat illoqarfimmut atassuteqaatsit tamakku. Timersornermik soqutigisalik atisaarniarfimmillu tassa Aasianni Anunimik piginnittoq Hanne Christiansen pulaarpara. Sisimiuni aamma atisaarniarfik Anuni Sisimiut aamma pigivara. Taavalu aamma piginneqataaffigalugu Nuummiittoq Inuit Quality Closers of Greenland. Taanna sineriak tamaat atisanik nioqquteqartuuvoq. Atisanillu tuniniaasuulluta. Suliffimmi saniatigut Aasianni maajip peqqissuusa 2007-imi aallarnisarsimavaa. Ukioq mannalu ukiut 13-issaat ingerlanneqarpoq. Atorluarneqartaqaaq, ukioq manna pissutsit allaanerit pissutaallutik imatut nipituuliutigerujussuanngilagut aaqqissuuttagut, kisianni aaqqissuuttagut siornatigutulli iinnarput, amerlatigipput, susassaqartitsitigivugut. Covid-19 pissutaalluni upernaaq manna pisussarpassuugaluit taamaatiinnarneranngikkunik kinguartiterneqarput. Taamaattumillu maajimi peqqissuusap aaqqissuunniarnera akunnattuunganartuartarsimavoq. Peqataasullu killeqartinniarneqartarsimallutik. Peqataalluartoqarpoq, takkussuuttoqarluartuaannarpoq, nuannarineqarpoq, taavalu aamma malunnarpoq iluaqutigineqartarpoq. Maajimi peqqissuusap ukiut 13-it matuma siorna aallartinneqarsimaneraniit maannamut innuttaasunut iluaqutitaqarsimasoq Hannip oqaatigivaa. Assersuutigalugu taamaalluni ukiut qassit matuma siorna maajimi peqqissuusa aqqutigalugu pujortarunnaartitsiniarnermut peqataasimasoq ukioq manna suli pujortassaaq, tassami pujortartaleqqinnikuunngitsoq taanna taamaattoqarpoq. Timersunngisaannarnikkut timersortalernikkut assigiinngitsorpassuit taamatut sunniuteqartarpoq. Timersortalerniarluni aallartinneq ajuleraanni atisat timersuutit piginngisat utoqqatsissutaasariaqanngimmata Hanne siunnersuivoq. Arpattalerniaraanni pingaaruteqarnerpaavoq immaqa skuut eqqortut atornissaat. Soorunalimi isummersimaguma arpattalerusuppunga. Taava ingerlaannaq 2010-issuarni timersuutinik skuuqersisoqartariaqanngilaq. Misilittaalaarniarlanga suut pigaakka, taava taakku atorlugu immaqa marloriarlunga, pingasoriarlunga. Taava nå, nuannarivara, nuannarilersinnaavara, taava ajunngilaq skuuqersiniartoqarsinnaavoq taamaalilluni. Toorannguaq arpattartuuvoq. Timersussagaangamilu atisat pitsaasut pingaartittarpai. Tassa arpattarluni uku kamiit, kamiit uanga isumaqarpunga taakku pingaaruteqarnerusut. Kamiit timitsinnut tulluarsartaramik taamaattumik kamiit pingaaruteqarnerujussuupput. Uku atisat trænerluni immaqaluunniit unammilluni aamma pingaaruteqartarput. Oqunaannginnissaq, oquinaannginnissaq taavalu tujuuluit immaqa paniasut. Kisianni arpattalerlaajalluni pingaarnerpaajupput kamiit, uku atisat silamut tulluarsaraanni naammappoq. Timersuutini skuut pitsaasut aamma inunnut ataasiakkaanut naleqquttuunissaat pingaarnerpaajusartut Hanne oqarpoq. Taakkuuppullu timersuutinut aningaasanik atuiffiusussat. Pissutigalugu skuut eqqunngitsut atoraanni kingornatigut seeqquluuteqartoqalersinnaavoq imaluunniit ataavartumik nakasunnaakkut imaluunniit tassami allatigut ajoqusertoqarsinnaasarami. Tassa taakku pingaaruteqarnerpaapput eqqortut atornissaat. Nunakkut immaqaluunniit aqqusinikkut arpanniaraanni taakkua aamma immikkoortittariaqartut Hannip oqaatigivaa. Aqqusinermi manngersumi arpattarniaraanni Scoot maavaaqutillit illersuutillit atortariaqarput. Taava nunakkut arpattarniaraanni quaannginnissaq imaluunniit allat apeqqutaallutik sukkut nunakkut aamma arpattarniaraanni taava quaannginnissaq imaluunniit uertuunnginnissaq eqqarsaatigalugu aamma arpaatinaqqui apeqqutaasussaapput. Soorlu assersuutigalugu aajukua alui arpaatit. Una manikajaarneruvoq aqqusinikkut arpaat. Taava aajuna nunakkut arpaat, aamma aajuna nunakkut arpaat. Uku soorlu naqquusaqarput, itinerusunik. Tassa imaak quatseqqajaannarsinnaasumik, maasaraarnangajassinnaasumik, maralluusinnaasumik, arpaataasinnaasumik. Taava ukua nunami nalinginnaasumik immaqa soorlu quatsernarpallaanngitsumik atorneqarsinnaasut. Taava ukua nunatsinni uku atugaasorujussuupput aqqusinermi allaat atorneqartarlutik, iluarineqartorujussuupput ulluinnarsiutitut. Aamma nunatsinni aqquserngit immaqa maniittuinnarsuunngimmata uku atorluarneqartarput. Tassa nunakkullu aamma arpaatigalugit pitsaasinnaallutik.